Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан куц дуьйцур ду вай доцца. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен кхоллар чӀогӀа хаза долуш вара иза. ЧӀогӀа хаза вара Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, нахана юккъехь. Юьхь шен къегина йолуш, и велавелча пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша кхетта болу бутт санна къегара Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Меженаш, дегӀан меженаш Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан дегӀаца йогӀуш яра уьш. Цхьа меже йоккхий, важа меже йоций йоцуш, хӀора меже а Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьаьна йогӀуш яра уьш. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен барам дукха я лекха волуш вацара иза, я дукха лоха волуш вацара иза, юкъа барамехь вара иза. وهو إلى الطول أقرب. ТӀаккха лекха хиларна мелла а герга вара иза. وواضح المفاصل, шен хӀуттургаш къаьстина яра Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Пхьаьрсаш даккхий дара Элчан, куьйгаш даккхий дара Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀема кӀел Элчан чӀогӀа къегина яра иза. Иштта куьг Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шийла а хуьлура иза, даима а кӀеда а дара Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, дарелла а кӀеда дара Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, куьг. Амма цуьнан меш а Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан меш дукха хьирчина яцара, тӀаккха я дукха шера а яцара, тулгӀенаш санна яра Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, меш. Элчанах долуш долу хьацар миска хьожал хаза хьожа йогӀуш дара Элчан хьацар. Цхьаболу сахьабаша а тӀехьа Элчан хьацарца миска тӀетухуш а хилла цара иза. И меш Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, наггахь хӀокху лерга дуьмешка тӀекхаччалц еха хуьлуш хилла, тӀилдиг олу-кх вай цунах. Наггахьа Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, меш лерга юкъа кхаччалц хилла. Наггахьа Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, меш белша тӀе кхаччалц еха хуьлуш хилла. Меш чӀогӀа Ӏаьржа хилла Элчан меш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Элча воккха хилча а тӀехьа, цуьнан къежъелла йолу меш а, уьш а цхьа ткъа-мас елахь, кхин къежъелла а ца хилла Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, маж. Маж а, иштта коьртахь йолу меш а. АллахӀ Дала и меш а иштта Ӏаьржа латтийна Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, оццул йоккхачу хенахь и волушехь. 60 шо долушехь Элчан меш а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏаьржа хилла. Элчано йоькъуш хилла и меш, аьрру агӀор, аьтту агӀор дӀасайоькъуш хилла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен меш. ЦӀацӀамаш даккхий дара Элчан. ЦӀацӀамаш даккхий дара Элчан, деха а долуш дара уьш. ТӀаккха цуьнан бӀаьргаш а чӀогӀа Ӏаьржа дара, Ӏаьржа а долуш дара Элчан ши бӀаьрг. Генара хьаьжчунна цуьнан цӀацӀамаш юккъахьа хутталуш санна хетара иза, амма улле веачи, цуьнан цӀацӀамаш юккъахьа хутталуш, и цӀацӀамаш юккъа хутталуш дацара Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта Элчан цергаш а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чӀогӀа кӀай йолуш, ша кхетта болу малх санна, къегина хилла Элчан цергаш. Шен чаккхенашкахь мелла а ира а йолуш, цергаш юккъехь жимма хийро а йолуш яра Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цергаш. Юьхь Элчан кӀай яра, Элча кӀай вара, жимма цӀе бос бетталуш. Юьхь а Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жимма горга хиларе герга яра. Беснеш дукха хьайиъна а яцара цунна, тӀаккха я дукха чулетта а яцара Элчан беснеш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Элчан хьаж жимма боккха бара Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьаж, цуьнан хаза хилла йолу юьхь царна богӀуш. Иштта корта а Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан доккхачу дегӀаца ца богӀуш а жима корта бацара Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Мелхо а шуьйра долу Элчан дегӀаца богӀуш а хаза корта бара Элчан. Иштта белш Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, яккхий хилла цунна. Белш яккхий хилла Элчанна, цунна шина белшна юккъахьа дикка йоккха юкъ хилла. То белш шуьйра йолуш хилла Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта шен дилх ол делла вацара Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Верстина волуша, и дилха тӀера ол делла иштта вацара Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Мелхо а шен дегӀан меже онда йолуш, чӀогӀа йолуш вара Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Шен боларца воьдучу хенахь Элча цхьана хӀуманна тӀера вахьавуш санна, лекхачу меттера вахьавуш санна воьдура Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта и хьожучу хенахь, элча цхьаьнга хьожучу хенахь, бӀаьрг биллина тӀе ца хьоьжура иза. Мелхо дукха хьолехь элчан хьажар лаьтта тӀе хуьлуш дара, шен эсала хилар бахьана долуш, даим лаьтта тӀе хьоьжура элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьо дуьненан хӀумане хьожучу хенахь а бӀаьрг тӀе биллина ца хьажара иза, иштта цхьа тӀехула дӀахьожура иза цунна элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза цунна хӀокху дуьненах хадийна болу мах кӀезиг хилар бахьана долуш. Шега цхьамма кхайкхича, цунна тӀевоьрзучу хенахь, корта дӀа ца берзабора элчано, шен долу дегӀ дӀа а дерзош цунна тӀевоьрзура элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Элчан мара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жимма беха бара иза, лакхахь жимма шуьйра а болуш, лахара мара элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, жимма ира а болуш, хаза мара бара элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна хаза хила йолу юьхь царна бохуш. Цкъа гиначунна вицлур волуш вацара элча, цунна хазалла, цунна къегина нур дицлур долуш дацара элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Амма элчан маж, иза юкъа яьлла хилла ю элчан маж, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ӏаржа а йолуш, юкъа маж хилла элчан, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха жимма элча дӀакхалха герга ваханчу хенахь, иштта жимма воккха хиллачул тӀаьхьа элча, Ӏалайхиссалату вассалам, жимма цхьа йолу маж, месша жимма къежалла йолаелла элчан, Ӏалайхиссалату вассалам. Амма делахь вай ма-аллара, цхьа кӀезиг долу месаш ца хилла иза элчан. Иштта элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, накха шуьйра хилла элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀогӀа хилла элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен дегӀехь. Иштта месша элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, дегӀа тӀехь йолу масса, иза накхана тӀера цӀонгана тӀе кхаччалца тоьхна долу тай санна нисса вахьа меш хилла. Кхин накхана тӀехь а, яккха вуьшта дегӀа тӀехь а меш ца хилла элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Когаш элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, даккхий дара цунна элчан когаш. ТӀаккха шен даккхий хиларца жимма дуьту догӀуш дара уьш. Элчан шина вас чӀогӀа къегина яра уьш. ЧӀогӀа къегина хилара элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шина вас шегахь нур долуш. Иштта когаш а элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дукхачу нехан ма-хиллара, когаш дара цунна, тӀаккха плоскостопие йоцуша, ког шен чу таьӀна болуша, иштта когаш дара элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. КӀеда бара элчан ши ког, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чӀогӀа шога бацара цунна уьш. Иштта АллахӀ Дала шен гӀиллакх хазделла ма-хиллара, кхоллар чӀогӀа хазделла хилла ву-кх элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Цкъа гиначунна вицлур воцуша, оццул чӀогӀа хаза хилла элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цу тӀехь тхан кхачам бийр бу вай, валхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин.